Bismilláhir rohmánir rohím. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó Rohingya zati bái boináin ól, murubbi ól, hóbor olla entezar goródde báiyain ól? Beggún gom asó né? Alhamdulillah, añí yó gom así. Aijja 23 tarík, 2 mac, 2026. Aijjar hóborot mazé Iran edde Amerika hotá haçahaçi, boósa-boósi, boka-bokit mazé Iran de asé hoek gunna dhabol zita asé. Amerikaye hoódde añár hotá nomanedde tákile Iranor sódor Ayatollah Hamenaire hótom, Iranor zibá ehón raza asé ítara hótom, militari jeneral asé ítara hótom, baade de asé nevi jeneral asé ítara hótom, endilla endilla sair fañs zonor de asé nam loiyé. Hoódde ítarare hoódde ziyata ziyata dóri ainno, ziyata dóri nofaridde tákile bom mari hótom gorí diyum. Accá. Tóile Irane te etodin bokite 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 boóut dilla boiffé, aijja arebbar nuwa arekkán boka cúru. Kiyén hoódde tákile Donald Trumpor zamai de asé Dubait mazé becá becí sósombot, becá becí de asé thiañr malik, zomaiyé diri Dubaire de asé kontrolor mazé aníyore dhoilla bodhoilla báil ókkol di diyore de asé Donald Trumpor zamaiye sósombot kinné diri Dubaittún. Tóile foóila cúrur mazé Irane hoódde, e Dubait mazé Donald Trumpor zamai ziyát asé yían híinoré mari dóngco goijjúm, aijja yían ekkán nuwa hóbor. Za óibo. Yárfore zaiyóre Iranor de asé sódor Ayatollah Hamenai, ibáye de asé, íbar zagat mazé ar zon militari jeneral asé de híbar zagat mazé ar zon, baade de asé nevir jeneral asé de híbar zagat ar zon, endilla tokka tokka fottí zonor mazé de asé dhabol dhabol gorí giyé. Ayatollah Hamenai sábe hoódde, zodi añí mori zaigói, añár zaga dite. Añár zaga, añár zimma ziyán asé, íba sómolibo. Raza mori giyói de tákile, razar zimma ziyán asé, yían de asé, íbaye sómolibo. Héen hoi tokka, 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 beggúne tokka di raikké. Duniyair muúntu elan ó gorí diyé. Toóu Israil edde Amerikar muúntun norom nóoiba, ítarar muúntun nozuk óiba, ítarar loi honódin salendar nóoiba. Eén hoói hoói beggúnoré zimmadari diyóre duniyaré deháiye, za óuk. Toi endilla soler né. Tóile Irane de asé zobordos hátiyar ókkol, mizail ókkol lara sara goré, intu ikká loi zar, intu ikká loi zar, ziyát banar yíat norakér, arekkánor mazé loi zaiyóre zoma rakér, ziyáttun mari faribó, ziyáttun maille hañsó óibo, ziyáttun maille thíki zai za faribó. Héndilla héndilla zagar mazé sáfala ókkol gorér de beggún Irane dehár, ar za óuk. Yár baade zaiyóre Romzan mac kale de asé añárattún becá becí yían rahámotor mac. Tóile añárattún nizor gaaré aramiyot raká foribó. Gaat aramiyot tákile foicá horí, egana guccí, sócombottí beggúnoré ador lage. Zodi gaat aramiyot notáke dé óile foicá horíre ador nolage. Bekuwaiccá tuáñr gaa komzur óigiyoi, tuáñr foicáye tuáñre ham nodibó. Etolla aramiyot tákibolla kucíc goríba. Dui nombor ot mazé, ó manúic, bála manúic, zibá nizor maa bafolla, nizor fuain cúaindolla, nizor egana guccílla báfa sinta goré. Hás gorí mac ibát mazé ze báiye ainde zeddúr faro eddúr egana guccí ókkolóre sódka goró, zahát do, iftari hábo, hool loi diyo, dua goró. E mac ibát mazé bicí ebadotor mac, bicí de asé, yían de asé borkoitta mac. Sódka gorá forók, dua gorá forók, magi luwa forók, zahát diya forók, e macot di félo. Bec hamaitó mone hoódde óile eri. Dui nombor ot mazé báiyain, e mac ibá Romzan mac, rahámotor mac, kintu añárar gór duarot mazé aró duwa rahámot boói táke, añára inoré nosinónor zoriya, añára gollot torikat mazé forir goi fúan fúan lager. Romzan mac ibá rahámotor mac, ibát mazé zeto goró eto sóab, kintu tuáñr góror mazé zibá maa asé, maa híbat aró rahámot, baf asé de íba aró rahámot. E mac ibát mazé maa baf loi zetará néki bigiri giyói, maa bafottún duré giyói, hoijja di félaiyó, fázar diyó, ana zana nái. Aijja e mac ibát mazé onorá maa baf loiyóre razi robbot ói zogói, maf zuf saiyóre mili zuli zogói. Maa baforé hábaibolla, luwaibolla, házaibolla, kessú za zettóran di faro ettóran maa bafor dil kúci ói de endilla gorí diyóre. Házinna moiror ottór mazé de asé eftari goré de thaimot mazé maa bafottún tuñí dua goráilo. Ze maa bafe tuáñlla dua goillé, dua yían Allataala zodi kobul goródde óile tuáñr de asé zindigi cánti e cánti. Maa bafolla dua goró, maa bafottún dua goráilo. Ze báindor mabaf mori giyé goi, hítara mabafolla dua goró, mabafor namot mazé sódka goró, zahát do, mabafor namot mazé zikká zikká néki tuáñr thiañ hóros gorí faro héçe héçe goró, hás gorí gorib gonda ókkolóre. Hábo, luwó, háñzo, fiñdó, baade zikká zeéne faro ne, e mácot mazé mabafolla goró dui tákile dhábol suab, 70 gunná suab. Yar baade zaiyóre bout báiyain de asé, fuañijja goré de bicí asé, rifúzir kemor mazé. Fuañijjaye nizoré nuksanit félaibó, tuáñr zefot mazé zetún thiañ asé, etún tuáñr fuañijja, zetukkún tuáñr zefot mazé thiañ nái, tuáñr fuañijja hamot nái. Ze fuañijjaye tuáñre ducmone ducmoni gorí nofaribó de, ítara, yíanoré de asé, fuañijjar zoriya tuáñr uore ducmoni hásil goríbou. Etolla añárar koumor bútore fuañijja bicí táke de óile fuañijja homai félo. Yar baade zaiyóre zedún néki Ruáingga rifúzir kemot óite Arkanor bútore óite zalem ókkol asé, zalem manúic, jane maroiya, háte maroiya, muke maroiya, thiañ di maroiya, zedún néki maijjó de asó, hítara macibát mazé dua goró, Allar hañsé dua goró, toubá goró, ar nomaijjum hoiyóre toubá goró, Alla Gofúr Rohím, maf gorí dile dit fare. Yar baade zaré zulúm goijjó, hítarar hañsé zaiyóre hátot fóot dóri maf zuf saáilo. Yían óilde rahámotor mac. Ar zetará zulúm háiyo de asé, rastagañçe neeli nofaró, musul gorí matilé montor de asé, aiyóre latí maijjé gái, mobáil haríle félai, haré net dhoódde buli hoói. Zetará tuáñre zulúm goijjé, e zulúm kuri hínolla buli e macor mazé dua goró. Alla, tui añáre ite zulúm goijjé de yíanor bodola duniyait ó dehá, akérat ó dis buli hoiyóre de asé dua goró. Alla tuáñr dua zodi e macor mazé kobul gorédde óile, am óigiyoi. Etolla zattún zendilla lager, dua e macor mazé goródde óile Allataalaye kobul goríbou. Yar baade zaiyóre ze báiyainde zeddúr thaim di farór, Kuran Córif telawot goró e macot, nomás foró, zikir goró, zeéne fare éne ebadot goró, maincóre bálai goró, maincóre de asé ekram goró. E macot mazé ziyán hamailon asé, hamailo. Hás gorí nizor femili, fuain cuain, egana gucí, maa baf, ín loi bála taallukat goró. Honókiya loi ducmoni asé dói tákile, maf goríbar sólaiyot táke dóile maf gorí do. Ar noóile Alla hédayot dibolla dua goró. Bála lagile bidiyore cíyar goró. Duat mazé añálla ekkána monot goró. Jazakallah háir. Assalamu alaikum warahmatullah. Dilot bicí sinta lar, en ken zoldi furai zar, Allah mahe Ramzan. Dilot bicí sinta lar, en ken zoldi furai zar, Allah mahe Ramzan. Zodi añára faritam, zaito nodi rakítam, Allah mahe Ramzan. Zodi añára faritam, zaito nodi rakítam, Allah mahe Ramzan. Dilot bicí sinta lar.